Аԥсны аҳҭнықалақь аҭыԥ хада ахақәиҭра ашҭа аныҳәа аламҭалазы асахьа аҽаԥсахит. Аибашьраан иблыз аиҳабыра рыҩны аҭыӡқәа зегьы иркыдҵоуп ԥштәы еилаԥсала иқәҵоу асахьақәа, ҳажәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых угәалазыршәо аҩырақәа рынҵаны. 25 шықәса ҵуеит сентиабр 30, 1993 шықәса рзы аԥсуаа ақырҭқәа ирҿагылан аибашьраҿы аиааира ргеижьҭеи. Ари аҽны, сентиабр 30 рзы, Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥгахоит аныҳәа ду. Аруаҩ Мазлоу Кәарҷиа ҩынтәуп арратә парад ихы алаирхәуеижьҭеи, аха сынтәатәи аҵакы даҽакала дахәаԥшуеит. Зегьы ирыдысныҳәалоит иааиуа аиааира амш, 25 шықәса ахыҵра, Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, ари даара џьабаала иааго, шьа каҭәаны иааргаз иааироуп. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп ҳаргьы абраҟа, ҳҩызцәеи ҳареи ҳақәсуеит, апарад ҳалахәуп. Апарад аҿы иҟалоит архәҭақәа рыхкқәа зегьы: атанкқәа, аибашьыгатә машьынақәа, абзырбзанқәа, аҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Иахьа Аԥсны зегьы аҽазыҟаҵара иаҿуп, 25 шықәса ахыҵра аиааира, аргьы аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аԥырцәа рганахьала ашьаҟауаа ииасуеит, коробкак, жәҩанлагьы авертолиотқәа хԥа, аҳаирпланқәа ԥшьба, ҳаиасраны ҳаҟоуп, нас ианаамҭоу аминистр ишиҳәо еиԥш, иара ианахәҭоу. Иҿыцу ак шәҳарбақәа ҳҭахуп, уи нас зегь ҳнапаҟны иҟоуп, аха нас анцәа инапаҟынгьы амш ҳауроуп, зегь ҳауроуп, убри заҵәык, агьыс хаблагь ҳаиқәшәоуп, ҳазхиоуп. Ҿыцбарахқәакгьы ҟалоит, анцәа ҳақәиршәар, зегь бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атехника иҳамоугьы акыр иҳарҿыцт. Ари адәахьы мацара ашәра акәымкәа, аҩныҵҟагьы ахәҭақәаз, аиҳабыра, аминистр обороны, аҳәынҭқарра ахагыла ҳацхраан, ибзианы ҳацәгьамкәа анапы адкыланы иҳарҿыцқәеит ихынӡауаз ала. Аруаа еилыркаауеит аиааиратә ныҳәатә парад аҽалархәра дара рзы иаҵанакуа. Аԥсны ҳҭоурых аҿы еснагь амш еиқәаҵәақәа рацәан, ауадаҩрақәа ианҭагылаз зқьнашықәсала есқьынагь аибашьрақәа ирҭалалон. Аҵыхәтәантәи аибашьра иаҳхаҳгаз 1993 шықәса иаарылукаартә иҟалеит, хымԥада гәырӷьароуп ҳа ҳзгьы, ар ҷыда хәҭак аҿы рнапхгара зызуа ҳзыҳәан гәырӷьара дууп, хымԥада. Сентиабр 30 рыҽны аныҳәатә парад иалагоит аибашьра аветеранцәа ахақәиҭра ашҭа рықәсрала, нас ауп аруаа андәықәло. Сентиабр 28 рыҽны имҩаԥгахоит арратә парад аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.